guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome, ito po ang NS Reaction. And for today, episode number 2 na tayo. Dito lang yan sa The Trainee Series. Ang ating tinututukan nga na pinagtatambala ng Off Gun. And kung maalala nga natin, noong previous episode, pilot episode, alam niyo yun, nagkaroon nga sila ng unang task at yun yung tungkol nga dun sa parang flambe? Hindi naman flambe yun kasi kung flambe, ewan ko lang kung tama Kasi nakalimutan na talaga ni Nate yung totoo doon. Oo. Pero yun nga, kung maalala nga natin nung previous episode, nagsimula na yung kanilang internship, yung kanilang OJT story, na kung saan nga nakita natin itong si Ryan na medyo naninibago. At hindi line sa course niya kasi ang course niya was economics. Economics yung kanyang course na hindi related. Diba? And ito na nga, sabi ko nga kanina lamang, nagsimula na yung kanilang storya dito sa internship na ito. And ang tanong, ito na, ano ang susunod na mangyayari kaagad-agad? Tara na, simulan na natin ang ating pagre-react. Ito po ang episode number 2 in 3, 2, and 1. Let's play. ตัวละครพฤติกรรมสถานที่หน่วยงานวิชาชีพและเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมได้ที่ฝึกงานยังเขาจะปิดรับสมัครกันหมดแล้วนะเว้ยมึงได้สมัครบ้างมั้ยเนี่ยไม่รู้อ่ะน้อง2 คนสัมภาษณ์ผู้ช่วยใช่ไหมคะลูกค่ะพี่ค่ะไปเร็วค่ะน้องเร็วเดี๋ยวไม่ทันหน้าไม่เหมือนในรูปเลยอ่ะคือนี่ไม่ใช่เรซูเม่ของผมครับฮัลโหลเนี่ยหยิบเรซูเม่มาผิดอีกแล้วชื่ออะไรนะชื่อไลอันครับถ้าอยากฝึกงานอยู่ก็เริ่มงานได้แล้วพี่หม่อนเนี่ยอยากให้เด็กฝึกงานทุกคนช่วยผมถ่ายไพลอตตัวนี้แต่ผมจะให้พวกคุณถ่ายแค่1ช็อตพี่เจมส์ครับเมื่อเช้าผมบอกว่าต้องส่งลูกค้ากี่โมง6 โมงแต่ผมกับเพื่อนก็ไม่ได้ส่งเกินเวลานี่ครับแค่ช็อตเดียวอ่ะทำทั้งวันเลยเหรอถ้าทนไม่ไหวก็ไม่ต้องทนนะพูดจริงๆไม่ได้ประชดพี่อิงตอบตกลงรับงานไปเลยก็ได้หลังจากมีอันก็ว่างเราอันฝึกงานเป็นไงลูกผมช่วยอะไรพวกพี่คงไม่ได้เลยเห็นแว่นพ่อไหมลูกเนี่ยพ่อลืมไว้บนห้องถ่ายรูปอ่ะนั่นเดี๋ยวไปมาช่วยยกหน่อยดินี่ตกลงจะไปลาออกจริงเหรอก็แล้วแต่นะแต่ถ้าเขาด่าแกขึ้นมาเนี่ยด่ากลับเลยรู้ป่ะอย่าไปยอมนะtinuruan mo pang lumaban ที่ครูคนนี้เป็นคนให้กินไม่หนาอยู่ในโฟลเดอร์คุณน้อยอ่ะปริ้นสี2 ชุดนอกนั้นขาวดำนะโอเคไปละพ่อแบตกล้องใช้ไว้ตรงริมโบ้นะวันนี้มีคนนัดเข้ามาถ่ายรูปไปได้แล้วตั้งใจทำงานล่ะพี่อิงใช้กล้องเสร็จแล้วอย่าลืมชาร์จแบตนะพ่อชอบลืมPero ang tanong, matutuloy kaya yun? Palagay nyo? Important role.
นั่งคิดทบทวนตอนอยู่คนเดียวว่าชักจะเริ่มเหงาหันไปทางไหนก็มีตาคูมันชักจะเริ่มเช้าสรรหาข้อมูลทำไงดี How to ไม่เดียวได้ต้องมีสักคนละฝึกสอนเรื่องของหัวใจจะมีบ้างไหมและผมก็พบพี่คือคนที่ผม 'Di ba? Oh, wait lang ha. Habang nagso-storyboard pa dito. So, 'di ba parang 'di ba may mga kasabihan nga tayo 'di ba na 'wag magsalita ng tapos. Hindi naman talaga natin alam if that will truly happen. Hindi naman natin kung 'yun ay totoong mangyayari. Kasi minsan sinasabi natin magko-quit na ako sa internship na 'yan. Pero yung pala na-e-enjoy mo. 'Di ba? And alam mo 'yun minsan ganyan sa life, 'di ba? Minsan you're pursuing to quit yet you are not truly ready to quit. 'Di ba? Kaya nga napakahirap nung sinasabi kaagad nung isang tao na, "Ay gusto ko na mag-quit. Hindi ko na kaya talaga 'to." Pero in reality kaya mo pa talaga, eh. 'Di ba? So, 'yun lang. 'Yun lang. Oo, 'di ba? Kaya 'wag magsalita ng tapos kung hindi naman talaga kayang panindigan. If necessary kasi hindi natin alam kung ano yung mangyayari, kasi well, honestly hindi ko pa 'to napapanood. So ngayon pa lang as of this time of recording, 'di ba? So tuloy tayo sa kwento.นี่มันฝึกงานหรือทำงานโรงพิมพ์วะมันได้ความรู้อะไรวะถามจริงAnong tawag diyan? Storyboard. ไม่เคยเห็นเบรกดาวน์เหรอ Breakdown sheet. Ayan, maganda yung may breakdown sheet. อะไรวะมาฝึกผู้ช่วยแต่ไม่เคยรู้จักเบรกดาวน์เนี่ยนะ Yung una akala natin 'di ba, buti nilang nabanggit yung breakdown sheet. Nung una akala natin storyboard, yung pala ang storyboard was I think on the editing. Parang pinaplano dun sa editing part per part. Ewan ko lang kung tama ha. Paki-guide nga ako since ako'y medyo nakalimot na sa tagal. Medyo nararamdaman ko na talaga medyo na na yung utak ko. Honestly. So yun. Yun nga So buti na lang nabanggit itong breakdown. Hindi yung hindi yung mental breakdown hindi yon. Breakdown dito sa story na ito ha. Oo, paglilinaw lang. Tuloy tayo sa kwento. Pero yung pala filming schedule.งงอะดิ ช่องนี้คือช่องภาพที่เราจะถ่ายเป็นช่อง โอ้ยพี่จะไม่ไหวแล้วนะเว้ยปังมาแก้ตอนนี้ใครไม่จะทำทันวะฮัลโหลใช่หาเท่าที่ได้มาก่อนอะแม่งมาแก้ตอนนี้ใครไม่จะทำทันใช่ก็บอกให้หาเท่าที่ได้มาก่อนไงแค่นี้แหละเขียวเฉดแค่นั้นมันไม่พอจริงๆต้องหาเพิ่มเดี๋ยวจะรีบเอาเท่านั้นเอาที่เลือกไปให้เราจะถ่ายทันได้ไงไอพี่โอทีเกินมาก็ซวยกันหมดเนี่ยยอมเปลี่ยนตามบีฟลูกค้าแล้วผลักภาระมาให้ทีมได้ไงอะถ่ายพวกนี้เนี่ยไม่ใช่เดือนหน้าไม่งั้นก็ต้องให้ลูกค้ามาแต่เช้าจูดี้7 โมงเราจะทุกอย่างขึ้นมาถ่ายก่อนรวมถึงโปรดักต์ด้วยและไอซีนที่แก้ไขเนี่ยเดี๋ยวไปถ่ายตอนเย็นเอาจริงเดเจนขอเปลี่ยนจากผู้ชายธรรมดาเป็นซุปเปอร์ฮีโร่เลยนะหนักทั้งเสื้อผ้าทั้งพร็อพงานมันจะออกมาแย่ดิจะให้ทำยังไงพี่หมูโทรไปบอกลูกค้าเหรอว่าไม่ทำแล้วเดี๋ยวผมลองสลับเบรกดูขยายเวลาให้ทีมเสื้อผ้าทำงานช่วงเช้าแล้วก็ไอฉากซุปเปอร์ฮีโร่เนี่ยเดี๋ยวไปถ่ายช่วงเย็นเอาก็ขยับง่ายหมดเลยเจนไม่ได้ไปทำเองนี่แล้วไออาวุธที่เป็นดาบเนี่ยให้พี่ทำหรือว่าให้เสื้อผ้าทำน้าไปทำเถอะ
แค่ชุดก็จะแย่อยู่แล้ว Pero sa bagay, alam nyo, mas mahalaga daw talaga yung wag ka nalang umaangal, di ba? Kasi totoo yun eh, di ba? This is just a work, sabi nila na. Pero sa atin kasi especially this is part of the knowledge, di ba na hindi lang ito basta trabaho lang eh. Di ba? Ito yung paghihirap sa trabaho eh. Di ba na kailangan pak tuloy-tuloy yun eh. 'Di ba? Kung may problema man, 'di ba? Or I mean, kung may urgent nga ba yung term? Kung may biglaang pagbabago, kailangan mo rin talagang tanggapin 'yun. 'Di ba? Hindi naman biro yung ganung mga changes eh. 'Di ba? Tuloy tayo sa kwento. กูไม่ได้ว่าอะไรกูแค่ถามงานพ็อปมันก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันมันก็หนักกันทุกคนนั่นแหละ แอดจาร์ดค่าโอทีไว้เลยนะปางโลที่พี่ขอไว้อะถ้าเกิน4 ทุ่มคิดชั่วโมงละ10,000เจนอย่าลืมเผื่อเวลาเซตกล้องกับไฟด้วยนะเห็นในบีฟใหม่เนี่ยมีฉากฮีโร่แลนดิ้งด้วยเซตต่ำๆก็ครึ่งชั่วโมงอะ At saka hindi biro yan kasi para kang nag-Darna or something eh. Since it is mentioned na parang mga superhero something ito eh. 'Di ba?พี่ฝากปริ้นบอร์ดหน่อยนะก็คือสี15 ชุดขาวดำ30 ชุดสีเป็นของหัวหน้าทีมทั้งหมดแล้วก็ลูกค้าอีก5 คนส่วนขาวดำก็เอาไว้แจกกับทีมทั่วไปภายในพรุ่งนี้45 ชุดพี่บอลและเองสรุปเนี่ยมันต้องใช้เวลามากกว่า3 นาที อ้าวเฮ้ยเครื่องปริ้นเป็นไรวะน่าจะกระดาษติดอ่ะน่าจะเป็นที่ข้างในอ่ะหมึกก็ยังเต็มอยู่ช่องใส่กระดาษก็ไม่ติดต้องหาเบอร์ช่างมึงเห็นที่กูส่งไปให้ในไลน์ยังลูกค้าคือพระเจ้าไงมึงลูกค้าคือพระเจ้าผู้ช่วยมันกระปากหมาชิบหายแค่นี้แหละเอาตามที่กูส่งให้ในไลน์แล้วกันได้ไม่ได้บอกกูด้วยฮีโร่ยุคไหนวะไม่ยังใช้ดาบอยู่เลยเดี๋ยวมึงไปหาของตามที่ไอ้เจนบีมาแล้วกันกูปวดหัวแล้วไปแล้วจะทำไงกับเครื่องปริ้นดีวะเนี่ยใหม่ไม่รับวะเนี่ยไลอันแกลองถามพี่เจนดูดิว่าต้องโทรเบอร์ไหนไม่เอาอ่ะหาเองดีกว่าพี่เจนคะไลอันมีเรื่องจะถามค่ะอุ้ย patay error เครื่องปริ้นมันเสียครับต้องโทรเบอร์ไหนล่ะครับพี่ทำไมผมต้องรู้ปัญหาพวกนี้ด้วยวะจัดการเองไม่ได้จริงดิIto naman nagtatanong lang eh 2 วันผมขอโทษนะครับดีว่ะคนมาทำงาน2 วันไม่ต้องโดนด่าเลยดิปัญหาแค่เนี้ยไม่ต้องเรียนมาก็ควรรู้ปะ Parang ang sama ng ugali mo talagang hayop ka. พี่โจหาอะไรคะพี่จำได้ว่าเบอร์ช่างที่ซ่อมพริ้นขึ้นต้นด้วย02นะ02 ayun อ้าวนี่ไงเจอละสายไม่ว่างใช่ครับผมก็ไม่ว่างpareho kayo nagtatawagan eh ผมไม่ติดสายไม่ว่างไม่ว่างเหมือนกันครับหวังว่ายังไม่ได้เปลี่ยนเบอร์แล้วเนี่ยอีกทีไหมเหมือนเดิมไม่ว่างโอ๊ยโทรชนกันOo nga sabay-sabay kayo eh โอ้งั้นไลอันเองโทรนะครับแม่
ตูดกันเลยพวกผู้ช่วย แฟนแกก็ไม่ต่างจากพวกฉันปะ มาจับกลุ่มคุยเรื่องไร้สาระกันแบบเนี้ยที่แผนกว่างกันมากหรือไงจะถอนตัวบ้าอะไรตอนนี้เนี่ย Why isn't it affecting when it comes to that, diba? Kasi sa totoo lang guys, yung mga ganong changes talaga, yun yung kinatatakutan bigla dun sa ano eh. Correct me ha, pero kasi ganun yung feeling ko eh. May napanood akong ganyan na supposed to be merong isang event. Tapos di ba meron yung tinatawag kasi, well, iba yung nakita ko dun, iba yung TV, iba yung pinaka-production yung ganung, iba yung nasa production house eh. Yung nangyari doon was parang meron na sila nung may tawag doon eh. Oo, nakita ko yung dun sa isang show na especially on their behind the scenes na meron na siya nakalist kung paano to gagawin o kunwari for the production number, 'di ba? Ano yung kailangan gawin? So nung biglang kailangan gawin ito, yung parang kailangan gawin ng isang change, 'di ba? Kailangan magbago. Biglang parang ang sinasabi daw parang nabaril. So sabi ko, bakit parang nabaril? Hindi naman yan tinatamaan ng bala, 'di ba? So parang ako lutang during that time nung naririnig ko yun. Sabi ko, hindi naman tinamaan ng baril to or something like that. Yun pala, nabaril kasi kailangan ng urgent na isa pang activity ng show nila. So yun. Alam niyo yun yung mahirap dito, yung biglang change kaagad ng parang, kailangan magbago ito, kailangan ganito. Within overnight, kailangan magawa mo yung, may tawag dun eh. Oo. Oy, honestly, ang hirap nito ha. Oo. Basta yun eh, kasi ang hirap nung, ayun. Hindi ito yun eh. Oo, hinahanap ko yung yung parang naging behind the scenes nga nila noon sa isang show. And ang ginawa talaga during that time was bigla siyang, kasi nasa siya, yung parang production talaga. Oo. And ang hirap daw nun kasi yung nangyari daw doon was yun nga, nabaril or something like that. Pero tandaan natin ha, positive thinking dapat bagay nasa production ka, 'di ba? Yung kunwari kailangan magbago ng idea pack, ganun. Yung kailangan magbago yung sa isang iglap lang mababago lahat. Dapat aware yun eh. 'Di ba? Kaya lang yun nga katulad nga nung inatungal nga kanina, inangal, ayun. Yung kunwari yung parang umaangal na yung isang nandun sa isa sa mga kasamahan ni PJ dun sa conference room. 'Di ba na kaya mo lang yan sabihin kasi wala ka doon sa ginagawa nila. Tama nga naman. 'Di ba? Kaya mo naman kasi yang sabihin kasi wala ka naman sa posisyon nila eh. 'Di ba? If you're in their position, you should always understand. 'Di ba na oo nga, ang hirap pala nitong gawin. Parang ganoon. 'Di ba? Pero kung akala nung iba na ang galing naman, ang galing. Pero nakikita natin yung output pero hindi natin nakikita yung behind the output. 'Di ba? So yun. So by the way, Highway, let's continue the entire story. Ito na nga ang second part. Bigla naman tumawa yung sound card na to. Simulan na natin ang second part in 3, 2, and 1. Let's play.หน้าเป็นตูดกันเลยพวกผู้ช่วย แฟนแกก็ไม่ต่างจากพวกฉันปะ โคตรวุ่นวายเลย งานที่ถ่ายเสร็จไปแล้วไม่ผ่านเซ็นเซอร์ เพราะมีพาขับรถ ตัวเอง Ano daw? กินวิตา เพราะมีพาขับรถ ตัวเองกินวิตามินที่ให้ไปหรือยัง ใช้สายตาทั้งวันมันต้องบำรุงนะรู้ไหมเราพาจะขับรถทำไมอ่ะดูดิเต้ต้องปวดหัวเลยอ่ะ พาขับรถไม่ได้เหรอ Yun lang. Uh-oh.
Biglaan, พี่ di เลี้ยง ba? ก็ตามใจลูกค้าเกินพ่อเป็นแม่จะตามใจขนาดนี้ไหมก็ไม่รู้ พี่นะ ขอให้เปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนให้หมดเลย ถ้าขอให้เปลี่ยนชื่อออฟฟิศด้วยเนี่ยก็คงเปลี่ยนให้ด้วยเลยอะ Grabe. อยู่ตั้งแต่ตอนไหนวะ ใช้กูซ่อมโต๊ะตั้งแต่เช้าแล้วดิ มาจับกลุ่มคุยเรื่องไร้สาระกันแบบเนี้ยที่เป็นแหนกว่างกันมากหรือไง คืองานที่ต้องถ่ายพรุ่งนี้เนี่ยมันผิดแผนไปหลายอย่าง เลยจะวุ่นวายกันนิดนึงนะ พี่อยากให้น้องๆเนี่ยกลับไปช่วยพี่เลี้ยงตัวเองพรุ่งนี้ออกกองจะได้ไม่เหนื่อยโอเคไหมไปบะหมี่ไปกับพี่มาเร็วNandun talaga yung lagi kang pagagalitan eh, no? Or titingnan ka ng masama. So yun pala yung part ng 150 hours ko dati? Hindi, joke lang. So ibig sabihin nun, yung pag-hirap sa akin part ng trabaho niya yun? Joke lang. Tuloy tayo. Ay, nakaisip ng resignation form. EP2 pa lang ha. Jen ไปช่วยกูดูเทปหน่อยปะ เดี๋ยวตามไปพี่แก้เบรกแป๊บ มา Nako. Ay, eto lang yan. Bagay intern ka at ikay nag-resign, hindi ika-count ata, no? Ika-count ba yun? Kasi sa akin kasi nun, yung 3 settings, guys. By the way, kausap ko yung NS team ko dito. Ang hirap eh. Ang hirap kasi nung sa akin. Kasi I have 3 settings. And one setting is equivalent to 150 hours. And ang hirap niya. I admit on that. Ang hirap niya. Tapos, nai-imagine ko yung mag-resign during the second setting. Kasi talagang ang ano nila doon. Hindi ako nagbibiro ha. Yung second setting noon, I was with my partner before, si Mami Ray. Intern pa ako. Nasa second setting ako ng internship. Pero parang gusto kong mag-resign in the middle of internship sa sobrang inis ko. Sa totoo lang. Kaya lang iniisip ko kasi, if I am going to resign, if I'm going to quit on that, baka mahirapan akong maghanap ng iba. Kasi nahihirapan ako sa diskarte noon eh. Hindi ba? Nahihirapan ako sa diskarte noon. By the way, Highway, let us continue with the story. Ha?ทีมโลเคชั่นมันก็ต้องตื่นเช้าอยู่แล้วป่ะพอถอนตัวบ้าอะไรตอนนี้เนี่ยเด็กพี่ไม่มีความอดทนเลยว่ะ Hoy, tinago. จะเขียวไหนอะพี่ก็เขียวเข้ม CI ลูกค้าไงจะเข้มไหนพี่จ๋าโค้ช4ก็อยู่ในกรุ๊ปไงแล้วพี่ไปหมดไปไหนอะแล้วจะให้เด็กฝึกงานเข้าไปดูเทสคนเดียวนะเดี๋ยวไปพี่แป๊บก็ใช่ไงก็ต้องใช้เคนไงจังหวะที่ฮีโร่แลนดิ้งอะแป๊บนะพี่บอลฮัลโหลพี่เป็นหมดไม่อยู่ฮัลโหลพี่เป็นหมดไม่โอเคเดี๋ยวบอกพี่เป็นหมอนให้ว่า
ทั้งหน้าและหลังก็ต้องสีเขียวเข้มทั้งหมดหมวกก็เขียวเข้มรองเท้าก็เขียวเข้มถ้าจะทำกางเกงในมากางเกงในก็สีเขียวเข้ม So ano, magre-resign ka pa o hindi na? Sagutin! Nasa iyo ang telepono. รับเลยอย่าให้ผมได้ยินเสียงโทรศัพท์อีก ฮัลโหลครับว่าทีมแคสติ้งโทรมาบอกว่าพี่เจนคะพอดีลุงเอ็กซ์ตร้าไม่ว่างแล้วนะคะ ติดธุระด่วนฝากขอโทษด้วยนะคะ Exact. คุณรู้วิธีแก้ปัญหานี้ไง Ay, so siyang magdidin ng problema. หายังไง รับอะไรเพิ่มอีกไหม เดี๋ยว Oh, yung asawa เดี๋ nung ยว babae. ผมไปให้ลุงร้านขายข้าว Pwede, เล่น pwede. ให้ก็ได้ครับ นี่คือวิธีแก้ปัญหาของคุณใช่ไหมดีทำเลยหาเอ็กซ์ตร้าตามบรีฟของแคสติ้งตามนั้นครับ O ano yung nasa casting brief muna? 'Di ba? Baka mamaya hindi fit siya, baka mamaya hindi fit yung uncle na yun eh, 'di ba? Ay, grabe. Retired na. Hindi. Retired na lalaki. Hindi lalo yan. โดนพี่เจนด่ามาเหรอเฮ้ยเหม่ออะไรเนี่ย ถามว่าเป็นไงบ้าง พี่เขาใช้ทำอะไร หาเอ็กต้าป้าครับ วันนี้ลุงไม่มาเหรอครับ วันนี้ลุงไม่เข้าร้านจ้ะ Nako. You need to find for อันนี้คือประโยคที่นักแส another. ดงพูดนะจ๊ะ มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการก้าวข้ามความขัดข้องทางการเงินในวัยเกษียณ ไปก่อนนะไปหาเอ็กต้าก่อน Patay ka. จัดจอน มึงถึงมาจากไหนเนี่ย Alam mo, wait lang. Sa EP14, gutom ka. Dito, gutom ka rin. EP14 ng We Are, gutom siya dun eh. Oo, pambihira ka. Ay, naku, Pi. Tama ba ang pangalan niya? Nalimutan ko na. Pero grabe yun ah. Grabe yung gutom naman nun. Si Pan nga doon sa EP14, siya rin yun eh. Oo, gutom. Gutom na gutom ah. Ay, ang tanong ba kay retiring na?ลุงครับ ไปไหนลุง Confidential. มาดูเป็นส่วนหนึ่งได้แป๊บนะครับลุง Hindi pa siya ผ naka-record. มนับ 1 2 3แล้วเดี๋ยวลุงค่อยพูดนะครับ ครับ โอเคครับ 1 2 3มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการข้าวก้ามความขัดข้องทางลุงทำงั้นใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องตื่นเต้น เอาใหม่ 1
2 3มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการก้าวข้ามความขัดข้องทางก้าวข้ามขออีกคนนึงนะครับก้าวข้ามความขัดข้องทางก้าวข้ามความขัดข้องก้าวข้ามความขัดแย้งก้าวข้ามความขัดข้องอะไรเนี่ยมันยากอ่ะเปลี่ยนเป็นคำอื่นได้เปล่าขอไม่เข้าปากลงเลยอ่ะนะ Dapat tinutulungan mo yun. Ay nako. It should be a long day for you. นี่นะถ้าให้เวลาลุงอีกสัก2 วันนะรับรองทำได้แน่ชิบหายแล้วลุงOh no. Inang! Ang resignation form! เยี่ยมครับ Saka lang ang OA nun. Dapat pag dandun pa lang napulot mo na eh. Bakit lumalakad yung resignation form mo? Alam mo, literal lumalakad ang resignation form. ขอบคุณครับ Nakahanap ka ba ng pag-asa, my friend? Mukhang ito na. นะครับมีเวลาคุยสัก5 นาทีไหมครับครับพอดีผมกำลังหานักแสดงเอ็กซ์ตร้าที่มีบทพูดนะครับรายละเอียดกับค่าตัวที่ทางทีมแคสติ้งเขาตั้งไว้ครับสนใจครับ งั้นเราลองเทสหน้ากล้องดูไหมครับเดี๋ยวเราไปหาที่แมปถ่ายกันได้ครับสวัสดีครับผมตู้สมยุทธจันใหญ่อายุ55เป็นเซลแมนyan retiring อันนี้ให้ลุงพูดเลยไหมครับพูดได้เลยครับมาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการก้าวข้ามความขัดข้องทางการเงินในวัยเกษียณdiretso yunนะดีมากเลยครับลุงเล่นเก่งมากเลยครับคือลุงรับงานเอ็กซ์ตร้าบ่อยเคยมีผลงานด้วยนะครับปกติอ่ะถ้าค่าตัวมากกว่า 3,000 อ่ะมันจะมีมัดจำ1,000แคสติ้งได้แจ้งมาไหมครับงั้นเดี๋ยวผมถามพี่เขาให้นะครับคือลุงถูกกดค่าตัวบ่อยแล้วครับกับพวกกองถ่ายถ้าถามเขาอ่ะเดี๋ยวเขาก็กดค่าตัวลุงอีกแหละงั้นเดี๋ยวผมจ่ายให้ลุงก่อนก็ได้ครับพอดีผมรีบกลับด้วยกลัวกลับไปไม่ทันนะครับโอ้ดีเลยครับแล้วไว้ไปบอกพี่แคสติ้งเอานะได้ครับเป็นสแกนนะครับครับว้าวyaman it needs what it needs เดี๋ยวผมติดต่อไปนะครับตอนเย็นขอบใจมากแล้วไว้ติดต่อมานะพ่อหนุ่มอย่างไรก็ยังมีเรื่องดีสวัสดีครับผมตู้สมยุทธจันใหญ่อายุ55เป็นเซลแมนอันนี้ให้ลุงพูดเลยนะครับพูดได้เลยครับมาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการก้าวข้ามความขัดข้องทางการเงินในวัยเกษียณโอเคพอแก้ขัดได้ส่งต่อให้ทีมแคสติ้งเลยเดี๋ยวผมต้องไปคุยกับทีมอื่นต่อPero natawa talaga ako, lumalakad talaga yung resignation form. Ha? อย่างน้อยก่อนออกเราก็ได้ทำประโยชน์ต้องเอาไปให้พี่ในแผนกเซ็นก่อนนะลูกเห็นพี่ใบหม่อนไหมอะบะหมี่เห็นพี่ใบหม่อนไหมอะเมื่อกี้เขามาคุยเรื่องกราฟิกอยู่นะทำอะไรนักหนาเนี่ยเดินไปทั่วเลย
Pero alam niyo yun guys, it's always part of our life talaga na minsan naiisip talaga natin yung mag-resign. Totoo yun. Alam niyo kung bakit? Kasi in a world that you're into, 'di ba, is always a stressful world, 'di ba? Lahat tayo nasa stressful world talaga natin. Bagaman ganun, alam niyo yun, hindi mahirap at hindi rin madali ang mag-resign. How to balance on that note? Hindi rin natin gusto ang mag-resign kasi we are earning money into that. At the same time, we want also to resign because it was so stressful. Ganun yun. 'Di ba? On the other hand, okay, let's go back to the balancing. Gusto nating mag-resign kasi we want the new environment for us. Gusto natin ng bagong environment para sa atin. Pero ayaw natin mag-resign kasi nakaplano na pala tayong i-promote. So may ganon. Ganon ang life. And it is not easy to decide. Diba? On that decision making. Okay, let's go back kasi that's for the reality check lang naman. Okay, let's go back to the situation. Mahirap maghanap kapag hindi mo alam yung qualification. Totoo yun. At napakahirap din kapag masyado kang padalos-dalos sa mga qualification na yan. Diba? Excuse me. Paano ko nasabing mahirap ang maghanap ng extra? Kasi you need also to check if they are capable to or not eh. Especially this is a production and this is not just a simple word of nothing. 'Di ba? Kailangan nga nasa production ka so you're thinking of something that is going to be useful too. 'Di ba? Which is maghanap ng extra na nakabatay sa kanilang qualifications. 'Di ba? So by the way, Highway, ito na. Itinatago pa rin ang resignation form eh. So ano kaya ang mangyayari? Tara na. Simulan na natin ang part number 3 in 3, 2, and 1. Let's play. O, diba? Diba? Tataka ka sa resignation form nito eh. ต้องเอาไปให้พี่ในแผนกเซ็นก่อนนะลูก แล้วค่อยเอามาให้พี่ Kailangan. So, manggagaling pa kay Baymon. Siya yung naka-head dun. Ay, hindi. Hindi si Baymon ang director. So si Jane ang kailangan mo dyan. Oh no. Wala kang takas, tapusin mo yan. Kailangan eh.พี่แกเรียนศิลปะมาจริงปะเนี่ยเหลืองผสมกับเนื้อเงินเว้ยถึงจะได้เขียว มันก็ต้องผสมดำไม่ได้ถึงจะเป็นเขียวเข้มอ่ะไม่รู้อะไรก็ฟังคนอื่นบ้างดีวะ อย่ามาประชดฉันนะ ไม่ได้ประชดเว้ยก็พูดไปตามที่เห็นป่ะ ก็นี่ไงประชด ไม่ได้ประชดก็แค่บอกจริงๆว่าผสม นี่แหละมันประชด ไม่ได้ประชด อย่ามาประชดฉันนะ แค่บอกจริงๆว่าผสมสีดำมันเป็น ก็ สี นี่แหละประชด เขียวไม่ได้ประชดเว้ยแค่บอกเฉยว่าใส่สีดำมันไม่ได้กลายเป็น เห็นพี่ใบหม่อนไหมอะ Patay ka. เอาดาบปักลงพื้นดิเดี๋ยวสีมันก็ไหลโดนด้ามหรอก ก็นี่มันก็มีกระดาษหนังสือพิมพ์กันไว้อยู่แล้วอะ มีมันก็โดนด้ามเหมือนกันนั่นแหละมันเลอะ รู้ดีจังเลย Ako, yan na naman po. Stop! บะหมี่เห็นพี่ใบหม่อนไหมอะ เมื่อกี้เขามาคุยเรื่องกราฟิกอยู่นะ ถามพี่เจนดิ Nako, anywhere nandun si Jane. จะอยู่ทุกที่อะไรอย่างเงี้ยวะ AD siya, so what do you need to expect for? Diba? ฝากบอกเต้ด้วยนะ ว่าคิดถึงเลิกงานไวๆนะ อ
Pupunta siya sa editing room. Ano, nakita mo rin, di ba? ทำอะไรนักหนาเนี่ยเดินไปทั่วเลย ตามหาพี่ใบหม่อนครับ ตามหาทำไมอ่ะ นี่คุณ กว่าจะพูดอะไรออกมาแต่ละคำเนี่ยทำไมมันยากจังวะ คนรอฟังเนี่ยเขาต้องรอทั้งวันเลยไหม Nako. พี่เจน พี่ไปหมดดูคลิปเอ็กต้าลุงคนนั้นแล้วนะพี่ เขาบอกว่าชอบมากเลยอ่ะ ชอบกว่าคนที่ผมหาไว้อีก ถ้าจะขอบคุณเนี่ยก็ต้องขอบคุณน้องมัน น้องมันเป็นคนหามา Gave credits. แต่ว่าถ้าจะรอมันพูดเนี่ยน่าจะพรุ่งนี้อ่ะ ไปว่าน้องมันพี่ At least, di ba, kung sa buong araw, ikaw man ay palagay mo yung nakagawa ng masama, dito talaga kahit sa isang oras man lamang, nakagawa ka pa rin ng mabuti, di ba? Oo. Tuloy tayo.ดาบมันของกริฟฟินดอร์เหอะแกเคยดูจริงปะเนี่ย เคยดูดิ แต่มันก็ชื่อเยอะหมดจำไม่ค่อยได้แล้วอะ จำไม่ได้เลวิออซ่า โทษนะ แต่แกพูดผิดที่ถูกคือเลวิโอซ่าไม่ใช่เลวิออซ่า Leviosa. ไลอันแกมาก็ดีละไปลองเสื้อผ้ากัน พี่เขาให้เอาดาบไปลองกับชุด จ้าไม่คนเก่งเลวิโอซ่าเนาะ Leviosa. แล้วชอบดึงไหล่ให้ตึงๆทั้งสองข้างให้เท่ากันเลยนะ ดึงแน่นๆตึงๆอีก หยุดเลยนะ Sino nga ba to? Si Tanat ang บะหมี่ฝากบอกว่า Anong sabi? เต้ Si Tay. บะหมี่ฝากบอกว่า คิดถึงจังเลยอะเลิกงานไวๆนะ คนลุกเลยวะ เธอทำอะไรอ่ะเธอมันแหนมเลย แล้วมี อย่าเพิ่งเล่น ให้พี่เขาถ่ายส่งลูกค้าก่อน พร้อมนะ ถ่ายนะลูก อ่ะมา เราเป็นซุปเปอร์ เอาผ้าเอาค่ะจ้ะดาบลงนิดนึง ยืนธรรมะทแมงหน่อย ตกผายไหลพึ่ง ซ้าย ดึง ดีมากเลิศธรรมะทแมงทำหน้ามั่นใจหน่อย ถือดาบดีๆเลิศขอบคุณค่ะ เรียบร้อยค่ะลูก Nahiya tuloy si Tay. กูแอดทุกคนเข้ากลุ่มแล้วนะ เด็กฝึกงาน5 คน รุ่น 24 โห จริงจังเกิน เอาชื่อเท่ๆหน่อยดิวิงการเดียมเลวิโอซ่ารุ่น 24เป็นไง จะเลิกแซวได้ยัง ชุดผ่านแล้วนะจ๊ะเด็กๆลูกค้าเพิ่งส่งมาบอกกว่าจะผ่านได้ลากเลือดอีเจนผู้ช่วยก็เคร่งเข่งน่ารำคาญเป็นไงโดนกันทุกคนใช่ไหมล่ะ หนูเข้าใจผู้ช่วยแบบพี่เจนนะ แต่หนูก็เซ็งให้ทำงานอะไรแต่ละอย่างแบบ เย็บกระดาษนี้ถ่ายเอกสารนี้ อะไรก็ไม่รู้
ไม่จริงจังสักอย่างเลยอะ แหมงานสบายๆก็ไม่ชอบเนาะแต่นี่ทุกคนว่าไปอีเจนมันก็เป็นพวกมีปมเนาะผิดพลาดนิดหน่อยก็ไม่ได้ พี่ไปดูคลิปเอ็กต้าลุงคนนั้นนะพี่เขาบอกว่าชอบมากเลยอ่ะชอบกับคนที่ผมหาพี่ ถ้าจะขอบคุณเนี่ย ก็ต้องขอบคุณน้องมัน น้องมันเป็นคนหามา แจ๋วมากโดยเฉพาะกับทีมงานเนี่ยแจ๋วสุดพลาดนิดหน่อยก็ไม่ได้ ไม่ใช่ โอเคแกเป็นน้องรักพี่เจนแล้วเหรอ เปล่าอ่ะ น้องไลอ้อนพี่ส่งรูปไปให้แล้วนะฝากส่งให้เอ็กต้าคนนั้นดูทีเขาจะได้รู้ว่าต้องใส่ชุดนี้ไฟนอลแล้ว ครับ Nako. extra ที่ผมหาไว้เขาโกงเงินผมแล้วเขาก็บล็อกไปเลยอ่ะ อย่าตัดสินใจอะไรเองแบบนี้อีกไม่งั้นเขาจะมีพี่เลี้ยงไว้ทำไม ผมขอโทษนะครับที่ทำงานเสีย ผมขอรับผิดชอบด้วยการลาออกครับ Ay, matutuloy. Pero alam nyo, mahirap nga kasi talagang panghawakan ng isang bagay, di ba? Unless kung kaya mo talagang panghawakan. Di ba? Yun nga, katulad nga nung pagkakakilala nga doon, itong si AD Jane, di ba? Talagang hindi niya maatim, hindi niya mapanindigan yung isang simpleng pagkakamali lang. Kasi may mga ganyang perfectionist let's understand on that note. I understand those perfectionists na ayaw nila ng isang katiting lang na mali para lang mapaganda yung isang output. Hindi madali yung kanilang ginawa. At the same time, hindi rin ganun kadali na gawin, 'di ba? Hindi rin madali yung mga outcome na ganito Kasi unang-una, ang kailangan talaga dyan, yung very sharp ka dun sa mga details very attention to detail. Basta yun, very attention to detail Diba? Kailangan talaga not even at the, kung hindi mo man nakikita sa large, parang ganun lang explainer dyan Pag hindi mo nakikita ng maayos sa large, mas makikita mo sa closer shot. Diba? Yung tinatawag na closer look. Diba? Pagka kasi syempre nakikita natin may mga tao din talaga na kaya sila perfectionist because they are meticulous person. Mga metikuloso yan Diba? And kung maaatim nila yung pagiging metikuloso, mas mahihirapan yung ibang tao na kasamahan nila. Kasi bakit? Hindi nga nila maatim yung, alam niyo yun, hindi nga nila kayang panghawakan yung mga kasamahan nila na napaka-perfectionist, diba? So yun. So by the way, highway, ito na tayo. Pagpatuloy na lang natin ang part number 4. Tara na. Let's go. Let's play in 3, 2, and 1. Let's play.พี่เอ็กต้าลุงที่พี่ขายไปไม่มีคนไหนเข้าตาเลยครับ ไม่มีนะ พี่หมอนกากบาทหมดแล้วอ่ะ Patay.คุณมีอะไรคุณก็พูดมาดิวะมายืนเฉยๆทำไมผมเดาความคิดคุณไม่ออกหรอกนะ
จะพูดไหมเนี่ย เฮ้ยคุณร้องไห้เลยเหรอ เอ็กซ์ตร้าที่ผมหาไว้เขาบล็อกผมพยายามติดต่อแล้วครับ แต่ว่าติดต่อไม่ได้ เดี๋ยวค่อยหาใหม่ก็ได้ จะร้องไห้ทำไมเนี่ย ผมเสียใจอะครับเขาโกงเงินผมแล้วเขาก็บล็อกไปเลยอะ ฮะ โกงเงินด้วยเหรอ คือเขาให้ผมโอนเงินมาจำค่าตัวก่อน1,000ผมไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนี้อะเขาดูเป็นคนดีมากเลยครับ ผมขอโทษนะครับผมขอโทษนะครับ Yan ang mahirap sa mundo ngayon. Hindi lahat ng mabait na kaharap mo ay talagang mabait. 'Di ba? Sa kaloob-looban mga demonyo din yung iba diyan. Tuloy tayo. ต่อไปนี้นะ ห้ามใช้เงินตัวเองออกค่าอะไรอีกเด็ดขาด ถ้าไม่รู้อะไรให้ถามผม แล้วนอกจากนี้เนี่ยเขาได้ขู่ขออะไรเพิ่มอีกเปล่า นอกจากเงิน1,000อ่ะ เนี่ยเราเป็นเด็กฝึกงานนะ อย่าตัดสินใจอะไรเองแบบนี้อีก ไม่งั้นเขาจะมีพี่เลี้ยงไว้ทำไม ผมขอโทษนะครับที่ทำงานเสีย ผมขอรับผิดชอบด้วยการลาออกครับ เฮ้ยคุณที่นี่มันไม่ใช่รัฐสภาที่แบบว่าทำพลาดแล้วจะมาแสดงสปิริตลาออกแบบนี้นะคุณไม่ได้ Kasi ผิด pagod na rin naman siya. คุณแค่ไม่รอบคอบ ถ้าคุณอยากเป็นผู้ช่วยเนี่ย คุณต้องมีสติมากกว่านี้ พี่เซ็นให้ผมนะครับ ผมไม่อยากทำแล้วอ่ะผมทำไม่ได้ อยู่ไปก็เกะกะพี่เปล่าๆผมแม่งโคตรไร้ประโยชน์เลยอ่ะ Sayang lang yung mga 8 hours tapos may mga overtime, 'di ba? Ito na lang. ถ้าอยากลาออกเนี่ยก็ไปยื่นที่ HR นะ พรินเตอร์ซ่อมเสร็จแล้วนะ ตกลงใช้ช่างที่น้องโทรไปเมื่อเช้า ขอบคุณนะครับ อ้าวเป็นไรโอ้ซึ้งเลยเฮ้ยขอบคุณคนนี้ไม่ใช่พี่ ต้องขอบคุณช่างคนนี้ ซ่อมเสร็จแล้วนะครับปริ้นได้แล้วครับ Uy!พี่รับจ็อบเสิร์ฟไหมครับ Gulong-gulo din siya eh. Aray. ขยับไปทางขวาหน่อย โอเค ครับพร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับ Papasa kaya to? Op. Boss. Si boss. Boss yan. Hindi ka Pero sa bagay, merong ano nga bang tawag doon? Tama pati, alam nyo, ito yung panibagong term ko na naman. Merong ano nga bang tawag? Meron yung hindi stricto talaga no? Kasi Jane kilalang stricto yan, so paano? Hindi ka makakaganon sa kanya, hindi ka makaka-heighten eh.
Diba? So tuloy tayo. คราวหลังอย่าเชื่อคนง่ายอีกนะ ไม่น่าจะโชคดีแบบนี้ทุกครั้ง ครับพี่ ผมขอโทษอีกครั้งนะครับ ที่ทำให้วุ่นวายอ่ะผมแค่อยากจะช่วย จริงๆคุณก็เป็นผู้ช่วยที่ไม่เลวนะ แล้วชื่อไลอ้อนนี่มาจากไลอ้อนกิ๊กปะ ใครเหรอครับ ไลอ้อนกิ๊กคือนักบอลที่แอสซิสต์มากที่สุดในลีกถ้าจำไม่ผิดนะ Hindi nga niya kilala. แอสซิสต์คือการส่งบอลให้คนอื่นทำประตู แต่ผมไม่ได้ส่งบอลหรือส่งอะไรให้ใครทำประตูเลยนะครับ คุณไม่ได้ทำประตูได้ คุณไม่ได้หาเอ็กซ์ตร้าได้ด้วย แต่อย่างน้อยวันนี้คุณก็ทำให้เครื่องปริ้นของผมใช้ได้ แล้วถ้าพรุ่งนี้ยังมาฝึกงานอยู่ เจอกันที่ออฟฟิศนะ ล้อหมุน 5:30 คุณจะได้ลงสนามจริงๆอะไรอัน So outside of the production house na sila. I mean, outside of the office na sila. So, hindi ka na magre-resign?เป็นไงมึงฝึกงานวันที่ 2 ก็โอเค มึงอ่ะ ที่เลี้ยงกูแม่งเมื่อวานดีเหมือนนางฟ้าวันนี้ดุเป็นหมาเลยกูอุตส่าห์ชมให้มึงฟังเป็นชั่วโมงวันนี้ด่ากูยับแล้วกูก็ไม่ได้มาฝึกแพนเนอร์เนาะใช้กูทำแทนอะไรทุกวัน พี่ครับ ขอบอลหน่อยครับ แอสซิสต์คือการส่งบอลให้คนอื่นทำประตู Tuwang-tuwa, huy! แล้วชื่อไลอ้อนนี่มาจากไลอ้อนกิ๊กปะจริงๆคุณก็เป็นผู้ช่วยที่ไม่เลวนะ Tuwang-tuwa. ไม่ได้ทำประตูได้ Naka-goal lang ng คุณ isa ไม่ได้ eh. หาเอ็กซ์ตร้าได้ด้วย แต่อย่างน้อยวันนี้คุณก็ทำให้เครื่องปริ้นของผมใช้ได้ Okay na. Ala, yung aso So ano nga yung sinasabi mo? Excuse me. เป็นหลานแกเปล่านี่พ่อทิ้งขยะเหรอ เดี๋ยวทิ้งให้ Okay. Tapos na ang buhay mo. Okay, go back. Babalik na talaga siya. O, ito tayo sa after work. ไลอ้อนกิ๊กนี่ใครอ่ะ ใครเป็นกิ๊กใครเหรอ ไม่ช่วยก็เงียบๆด้วยแม้อีป๋า นักบอลแมนยูไง ตำนานเลยนะคนเนี้ย ตำนานนี่ละเอียดปะ ยังอีก เล่นปีกซ้ายหนึ่งในตัวสำคัญเลย ที่ทำให้เกิดยุคทองของแมนยู คว้าแชมป์ลีกกับแมนยูตั้ง 13 สมัยอะแล้วเคยได้ทริปเปิลแชมป์ด้วยนะ แถมอยู่แมนยูตั้ง 23 ปี อันนี้เรื่องจริงปะเนี่ย เอ้า กูจะหลอกเพื่อ แล้วถามไมอ่ะ เปล่า นี่ยินคนพูดเฉยๆ ขอบคุณนะทุกคน And that's แตนบายตร after งนี้นะ work. ถ้าผมจะใช้เอ็กซ์ตร้าคนไหนเดี๋ยวผมวอลเรียก ใช้เป็นปะเนี่ย พี่เอาสุกดิแป๊บนึงนะ ขอเอ็กซ์ตร้าป้าด้วยครับ ทำไมไม่ตอบวอลแล้วเอ็กซ์ตร้าไปไหนแล้วเนี่ย คุณปล่อยเอ็กซ์ตร้ากลับบ้านเหรอ Nako. Abangan ang susunod na kabanata ng istorya. Uy, lalim. Oo, sa pagpapatuloy ng ating reaksyon at komentaryo at opinion sa saan nga ba to, sa The Trainee. Pero alam niyo yun guys, talagang alam mo yun, hindi na kailangan talaga mag-resign.
di ba katulad nga nung sinabi ko nga kanina, kahit sa loob ng isang araw, kung sa palagay mo sa loob ng isang araw, wala kang nagawang tama, merong isang point of that hour or of that time of your life on that day na nakagawa ka naman ng tama. Di ba? Kahit feeling mo nakagawa ka ng sangkaterbang mali, may isa ka namang nagawang tama. And that's a development. Di ba? Alam niyo yun nga yun eh. Credits, doing what is right, and doing something. Yun eh. Kasi napakahalaga para sa isang produksyon yung makahanap ka ng maayos. 'Di ba? Hindi yung maghahanap ka ng parang yung mga term ni Von Sawyer nga sa akin na putyo-putyo lang. 'Di ba? O kaya yung parang katulad nga nung mga nangyari kay Ryan kanina na scam siya. 'Di ba? So you don't have to, alam mo yun, katulad nga nung pino-point out nga kanina ni Jane, 'di ba, na aanhin mo ba yung isang mentor? Ano bang magagawa ng isang mentor? 'Di ba? Ano bang nagagawa ng isang mentor para sa kanyang mentee kung hindi naman pala siya papansinin ng ganun-ganun lamang? 'Di ba? So medyo, alam niyo yun, medyo yun nga yun. Kaya napakahalaga, 'di ba? Yun yung sinasabi nga sa atin, 'di ba? Na napakahalaga na laging mangailangan ng tulong sa mga mas kinakailangan talaga. Even if it is a source person or ano nga ba 'yon? Or a boss, 'di ba? Source person or a boss or the one who is ahead of you. 'Di ba? Kasi dun sa mas angat sa'yo, when it comes to that position, may experience na yan sila. So kailangan mo lang talaga ng tulong sa kanila. 'Di ba? And yun yung literal na kailangan. 'Di ba? Kasi kung hindi ka naman mangangailangan, baka naman alam mo na. Di ba? Baka mamaya pag nangailangan ka, pag alam mong walang-wala ka na, mangangailangan ka ng tulong ng iba. So yun yung napakahalaga dito, 'di ba? And lagi nating tatandaan na kahit anong gawin at kung kahit ano man ang mangyari sa buhay, wag iisipin ang sumuko hangga't may nagagawa ka pang paraan sa buhay. At yun yung pinakatamang paraan doon. 'Di ba sinasabi nga sa atin, 'di ba, na pag may gusto may paraan, pag ayaw napakaraming dahilan. 'Di ba? Kasabihang Pilipino 'yan eh. 'Di ba? Para dun sa mga taong walang maisip na ideya kundi wag na lang gawin ito. 'Di ba? And at the end of the day, nandun pa rin talaga tayo sa mga kataga na kapag may gusto may paraan, pag ayaw may dahilan. Tandaan natin yan. Kaya nga ho guys, yan nga ho, at maraming salamat po sa inyo nga pong naging pagsama sa akin sa episode number 2 ng The Trainee Series. Ito pong Nathaniel's Video YouTube channel. Dito lang yan sa NS Premier Action. This is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. This is me, Nathaniel Subira. Keep safe, have a great day, and always remember to stay strong. Choose to love and to be loved. Kahit biglang nangate yung likod ko. And bye!